Makan pedas meredakan batuk, mitos atau fakta ya? Banyak kalangan yang berpikir jika makan pedas akan menyembuhkan sakit batuk. Apakah benar? Melansir dari Paper Scale, faktanya kandungan cabai atau capsaicin yang ada pada makanan pedas tidak dapat mengobati batuk dan pilek. Zat capsaicin berfungsi sebatas meringankan gejala bukan menyembuhkan. Jika terlalu banyak mengkonsumsi makanan pedas, malah akan menimbulkan penyakit lain seperti diare sampai asam lambung. Saat mengalami batuk berdahak dan kering, langsung saja minum madu gurafit dengan kandungan madu hutan murni dan jeruk nipis. Bantu meredakan batuk yang cukup mengganggu dan merangsang pengeluaran lendir dari hidung, tenggorokan, dan paru. Gurafit, redakan batuk, legakan nafas.